Buah kupi bai bala sahi rumah. Oh, jai. Tau tu. Hmm. Oh, manis. Hmm, tu. Dah teruk. Hai geng, ha, selamat datai ba channel YouTube aku Jelena Ambu. Nama berita kita baka ke sehari tu arap berita kita manah selalu gerai selalu. Jadi baka ke pagi tu, baka ke sehari tu um Runi mai ku meli semin ngena kerita kaban iya. Tetapi tu tadi alu nadai ayan. Nyadi ku ka ngiga dini anu iya, dini anu iya mengkang. Kita ngiga iya. Ok abaikan bala engkau au belakang nya. Nyadi ku nyembi sida iya dia laban nama tu ahi tu nadai panah ku ngai nyembi ba tisi nyin ngai ke kena ujan lalu ku ka bejalai ok. Stay tune udu meti hua. Stay tune terus au sampai ke ujung video. Neneng jaga kapau ku ka bejalai enti nyadi tu lagi peh temu nyadi kena itu nadai bunyi tadi ke mai aku. Tu nadai bunyi udah hilang lelaki tu. Ok jalai kitai bela bela nyamai nyamai ditujah enda tinggi enda bahuh benung nyamai ditujah tu nya iya nemu tinggi nemu ke bahuh nemu ke atas lagi hepa empai dikupas runi. Ok are you ready? Aduh takut ku. Go go. Yes, baru ni tengah dia temu aku dia. Ini nak jalan. Aduh, hilang. Nadai daripada itu dini enda. Dini meh itu nadai daripada. Patut nadai bunyi nadai daripada. Enda temu dini ne runi tu. Tadi ku telefon iya madah ngadu kepala lori pu chi. Tu diatu nadai temu dini enda. Engka mesti da bosop ke pia. Usu ngadu ke hui jai. Awi dia nyampat sida nanti mina nya nanti. Nanti nya nitih kaki sida iya lagi nitih kaki. Bukan tau utai sida nya. Kena. Kena ukai ngena bin seminit nah. Bisi ke uji lagi ngena bin seminit. Oi. Ni deka meli semen dah. Madai meto ne nyadi. Meh nyadi beli semen. Ha penyadi nya berusu. Neh panduk ah. Semen enda ke dibeli ne nyadi beli semen. Hmm isin. Kita enda nyadi beli semen. Pulai ne kita tu. Pulai menu lawa. Tu ga mau ko beli semen tapi enda nyadi. Ti ko aku tu mayuh janji tapi janji enda nyadi. Janji tinggal Dok percaya ke ti. janji. Meli gahi enda, meli semen enda. Semua enda. Nama tu tadi? Oh, minta manua. Kau mapi tu. Ha, tu kerja runi tu nama enda depan awak eh. Skill mayuh. Mayuh skill, skill. Ti kita ada umpan, pedih ngaga umpan, nya hodok ku umpan. Hodok chap madu. Hodok madu. Tak lajung. Ku tadi meli sayur. Ah, mu nama nama sayur tu. Nama nama sayur tu ni? I don't know. Sayur mit mata paku nya. Nah nemu nama ai nama. Nama tu sayur lubak pandai atau lubak kuntut. Nya, pandai ngetek. Sayur selalu beli ku nya nadai. Nya, lubak lubak kehiting lubak pandai. Okey, kita temu di bela. Nah nemu kemai buka manduk nya legi ke, kemai legi ke aku pun. Jadi buka manduk. Buka manduk lintan manuk pedas. Okey, lapa aku dah hafal. Aku kedai hafal. Aku. Okey. Meda asik kita dulu. Okey udah mansau. Api udah padam ke aku. Untuk kita terus buat manuk. Lintan manuk pedas. Eh, minyak kita dah ngan. Kita terus lekuk bawang putih, cabai putih, eh semua putih kau. Kita nekuk sos tiram. Macam asin. Macam manis. Tetap rasa. Tiram. Lama lama udah nya, kita nepuk ya kena. Kita kita buat. Kita penyepik asai ya. Asai ya. Kurang micin. Sebab kita penyepuk micin. Micin. Mana mayo? Okey geng, mansau. Negok lo ndri jalai. Au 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 au. Negok lo sapa kap jalai. Kalau pedas mah tak. Cinang kamu cabai aja. Nadai pingat besai ke? Gi bedau nya. Ai setengah butuh juga aku setengah makannya. Ai kudah aku. Eh jimat bejalai na lama. Okey. Tua lumpai bejalai bahu tu tu. Ai ko. Mau buat ngai dah. Batanya aku kerja tu. Nana punya mah. Udah tipis ku. Oh. Janji dia nak tepati deh. Nama pati janji deh. Tuni tua. Okey geng, aram kita makan. Runi udah berjegau, au. Runi udah berjegau. Tok tadi lintan manuk kita ya. Dihik ya aku makai. Lama nak makan lintan manuk dah. Jadi sayur tu tadi nak panduk aku. Kau kau uji makan mata. Kau uji makan yang mata. Amat pedah. Patut tu ni nyurang ada ngapa. Kumai agak tempo ya. Nama empat mata. Aku muda segi boleh empat mata. Manis. Enggak ke main cabai tadi. Nama gigit kena lima. Pedas tu nyamai. Eh, usik dan biar. Okey, temu. Okey lah geng, saya ku nangka tu dulu au udah kita ungkup ke sahi tu bisa terima kasih dengan kita tu dengan ikat aku hari video sampai ke ujung video. Bertemu baru kita balik video ni konten kau aku Julana Ambo. Bye bye.